Ein Versuch. Abschiedsworte an Päker. Jetzt schlägt deine schlimmste Stunde, du Ungleichrunde, du Ausgekochte, du Zeitgeschälte, du Vielgequälte, du Gipfel meines Entzückens. Jetzt kommt der Moment des Entzückens. Mit der Gabel sei stark. Ich will auch Butter und Salz und Quark oder Kümmel, auch Leberwurst in dich stampfen. Musst nicht so ängstlich dampfen. Ich möchte dich doch noch einmal erfreuen. Soll ich Schnittlauch über dich streuen? Oder ist dir nach Hering zumut? Du bist so ein rührend junges Blut. Deshalb schmeckst du so gut. Wenn das auch egoistisch klingt, so tröste dich damit, du wundervolle Pälker, dass du eine Edelknolle warst und dass dich der Kenner verschlingt.